Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan Rais Am Dewan Mustasyar Pengurus Besar Nahdlatul Wathan, Ummuna Al-Mujahidah As-Salihah Al-Barrah, Ummuna Hajjah Siti Raihanun Zainuddin Abdul Majid, matta'anallahu bituli umriha, amin ya rabbal alamin, beserta semua jajaran Dewan Mustasyar Pengurus Besar Nahdlatul Wathan. Dalam hal ini ada Katib Am Dewan Mustasyar Pengurus Besar Nahdlatul Wathan. Istilah-istilah seperti ini kita ikuti apa adanya. Dan itu menunjukkan keistimewaan, kebesaran, dan kehebatan dari penciptanya, Guru Agung dan Guru Besar kita, Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh. Ada Rais Am Dewan Mustasyar, Katib Am, Awan, Masyaikh, itu istilah-istilah yang harus kita jaga, tidak dirubah, nggih. Kemudian termasuk yang bahasa Indonesia juga yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita banggakan, Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Wathan, Maulana Syekh Doktor Tuan Guru Kiai Haji Lalu Gede Muhammad Zainuddin Atsani, Lc, M.Pd.I., beserta semua jajaran Pengurus Besar Nahdlatul Wathan, termasuk saya. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan Ketua Pengurus Wilayah Nahdlatul Wathan Provinsi Nusa Tenggara Barat, Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Gede Muhammad Khairul Fatihin, S.Kom, MM. Itu juga istilah-istilah yang harus kita jaga. Kalau di PB istilahnya ketua umum. Nggih. Kalau di bawahnya disebut ketua. Nggih. Ini semua sudah tertera di aturan internal kita, anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Yang saya hormati, kita muliakan pimpinan pusat Badan Otonom. Kalau Badan Otonom disebut pimpinan pusat. Nggih. Dalam hal ini yang hadir pimpinan pusat IPNW, Ikatan Pelajar Nahdlatul Wathan. Jadi oleh Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh, kita sudah mapan sebenarnya. Wah, sudah rapi kita ini. Semua sudah diatur. Tejap tiang pelungguh niki, karing tajagaan doang. Jadi pimpinan pusat IPNW, jadi pelajar warga Nahdlatul Wathan yang masih jadi pelajar, ada rumah besarnya, ada payungnya khusus disebut Ikatan Pelajar. Jadi anak-anakku ini yang masih belajar sampai tingkat SLTA itu masih pelajar. Maka kita punya ikatan itu. Pimpinan pusat kita adalah Tuan Guru Bajang Zainuddin Ats-Tsalits. Beliau yang sudah diperkenalkan tadi itu. Sehingga masing-masing komunitas itu tempat bernaung, tempat diskusi, tempat bersaudara. Nggih. Di wilayah disebut pimpinan wilayah, daerah disebut pimpinan daerah, di cabang disebut pimpinan cabang. Berikutnya ada pimpinan daerah, pimpinan pusat mungkin, muslimat yang hadir, pemuda, pimpinan pusat pemuda, beliau, Ami Doktor Lalu Fauzi Haryadi, nggih. Masih bajang beliau ni kita, nggih. Aran pimpinan pemuda, nggih. Juga hadir di tengah kita supaya kita kenal. Ada saq taon dengan toaq. Ndeq saq ndeq kenal toaq, ndeq kenal sai, sai side. Aro lamun dengan peraye, dengan toaq ndeq tekenal siq anak, siq ruan, aro beleh munin. Aro beleh. Aku toaq meni munin. Ah, niki mangkin niki kita nggih dengan toaq tiang pelungguh niki. Ada nggih pemuda, pimpinan pemuda pusat, pimpinan daerah, pimpinan pemuda, pimpinan daerah pemuda NW Lombok Tengah. Beliau Mami Lalu Haji Lalu Ramdan. Langsung ketua DPRD. Wah, luar biasa. Mbe tepuk tangan no? Ah, masa harus tesuruq? Nggih. Dane para tuan guru. Nggih. Oh, nggih, kita punya lembaga-lembaga baru, nggih. Ada kita punya sekarang di Lombok Tengah, Sako Pramuka NW. Nggih. Sehingga mudah-mudahan upacara bendera Agustus 2026 ini kita kumpul semua pramuka NW se-Lombok Tengah. Tiang prediksinya tidak kurang dari 2.000 anak yang, napi aran, Pak? Pramuka, wah, bekopok-kopok lewan niki nggih. Kedemen ke. Wak saq toaq maraq niki ampuk tijinan, ijinan ndiq jari pramuka. Mangkin tiang ketua pramuka Lombok Tengah, ketua MABI istilahnya. Ketua MABI, majelis, napi? Majelis Pembimbing Pramuka NW Lombok Tengah. Laeq kaye dengan toaq nike tiang wah milu-miluan laeq pramuka. Ape tajam tu, tajam bekopok. Wah, lamun bekopok-kopok jaq engkah anak ni teh. Allah, mu wak saq toaq ampuk jari pramuka, mu tetu muke gagah kadu anu nike. Al-Mukarramun dan para tuan guru, nggih. Yang mungkin tidak sempat tiang sebut nama atau jabatan satu persatu, tiang mohon maaf. Pengurus cabang Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan, nggih. Dengan toaq tiang niki, nih. Luar biasa Kopang niki, tiang nggih. Sepuh-sepuh kita masih ada, nggih, tiang. Anu, masa, napi aran saq kadu ejo adaq nike. Bapak tiang nike, itu tempat tokoh kita dari dulu nike, tiang nggih. Matur terima kasih, pelungguh masih setia membimbing bije jari niki, tiang nggih. Seorang pejuang nike, tiang nggih. Sampai pernah didatangi oleh, melawan rampok demi membela NW nike, tiang nggih. Minal aidin al faizin al maqbulin. Minal aidin al faizin al maqbulin. Minal aidin al faizin al maqbulin. Singkatnya minal aidin. Ha, lamun nike Arab, biase minal aidin doang nike. Jarang sekali kita temukan, kecuali kalau tertulis dikit. "Assalamualaikum minal aidin, minal aidin, minal aidin." Selesai. Nggih. Semoga kita kembali. Ya kena niki. Karena hari raya 1 Syawal niki adalah hari raya Idul Fitri. Hari kembali kepada fitrah. Maka minal aidin al faizin al maqbulin niki doa bersama. Doa untuk kita, untuk keluarga, untuk hande tolan, untuk siapa saja. Saling mendoakan. minal aidin, al faizin, al maqbulin. Semoga kita semua kembali ke fitrah. Mudah-mudahan tiang pelungguh kembali tulak malik saq bejigar-jigar nike, tulak malik ye kene nike. Saq girang berogong-berogong nike, muq tulak malik engkah pade berogong. Saq girang ndeq puase nike tulak adeqn saq genem puase. Saq genem ndeq mandiq nike genem mangkin tulak muq girang-girang mandiq. Muhtal, penipu kamu. Muhtal. Tapi manik Allah Subhanahu wa taala, "Lakin syaitana ihtalahum." Setanlah yang menipu manusia itu sehingga berpaling dari fitrah. Maka kita setelah Lebaran, setelah dididik selama 1 bulan penuh dengan puasa dan ibadah-ibadah yang lain, semoga kita kembali dalam keadaan fitrah. Supaya tidak lagi tergoda, digoda, ditipu, tegelut isiq setan. Kaye manusie ndih. Padahal kegagah-gagah te. Mut paran ndi bae penter manusie ni. Laguq lemah, tetipu siq setan. Tegelut. Bapak-bapak saq girang begelut. Ibu-ibu saq girang ngerumun, saq girang ndeq mati ojok semamen, saq ndeq berbakti ojok inaq aman, saq ndeq pacu runguq anak jarin, inaq aman saq wah toaq. Nekem tegelut siq setan. Bahkan yang tidak bangun sholat subuh, telat sembahyang subuh, nekem tepeneq siq setan nike. Dalam hadis maraq nike, kaye dengan saq telat-telat tuis kelemaq. Tampet doang siq setan, iblis ni. Tetep, tedem, masih araq waktu. Tenyanyian, adeq saq bagus penedem malik, tinya. Demen wah tewoq jelo, wah bedose, kawan ni, wah, ya tepeneq be, ya, kentok kemu nyedi. Kaye. Setiap kebaikan itu kita sedang berjuang, Bapak Ibu, melawan setan. Setan, iblis menghalang kita. Mun balaq, kendeq gawe tie, solahan no ni. Kendeq besedekah juk anu, jadi apa am? Mele tajum-ajum doang. Kah mele beje, telupaq am tile daraq ones am saq besedekah-sedekah tie. Ane lamun ajari rue do, mene-mene 2000 besedekah ojok ke kantor cabang tie. Ini. Kaye, ndeq tondiq neke tegelut, neke tetipu isiq setan. Lawan setan itu. Latih dirinya menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hal-hal sulit. Yang pun temanikan sholat duha, sholat sunnah, sholat tahajud untuk melatih diri melawan setan. Nah, biasa. Sai saq masih araq utang, ibu-ibu? Ah, nah, jujur, jujur. Saq masih berutang angkat tangan. Saq masih berutang angkat tangan. Dedek angkat tangan, borong. Semel. Iye taun tetu, iye, di situ diutus setan yang paling pinter. Ah, jadi butuh tie kepeng dedek nyaur juluq. Akan beli beras laun. Masih nak madiq anak ke menangis kelapahan. Lemaq wah saur utang maneh. Uni deh. Dateng lemaq nike malik, dateng setan saq paling penteran malik. Kendiq, lemaq wane, lemaq saq ngerampek. Demen dateng ngerampek, dateng malik setan saq canggihan malik ke. Kediq mauq enti ye, lemaq saq lueqan kembeq, macam-macam. Maka hindari setan, kembali kepada fitrah, minal aidin, al faizin, al maqbulin. Semoga Allah Subhanahu wa Taala mengembalikan kita ke fitrah. Fitrah artinya kesucian, kebersihan. Bahasa Malaysia, semula jadi, ini dah. Kita kembali kepada semula jadi. Sifat semula. Ha, mari kita. Sifat, kembali kepada sifat maraq entat saq pertame tepiaq isiq Allah Subhanahu wa Taala. Arti fitrah dijelaskan juga dalam hadis. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Ini penjelasan bahwa setiap orang lahir dalam keadaan fitrah. Tapi yang merubahnya adalah lingkungan. Andin. Sifat dasar manusia itu sebenarnya ndin demen lalo mancing, misal, nggih, ndin demen lalo mancing. Laguq lamun irup lingkungan batur dengan mancing doang, ngoneq-ngoneq milu lalo mancing. Araq batur gene mancing niki? Ah, bagus, bagus, nggih. Mesaq nangkat tangan Nabi Muhammad ni paling muri. Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisa. Pada dasarnya manusia itu pacu. Anu pacu manusia no, entak piaq manusia no solah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Paling indah ciptaan, paling indah fisik, paling indah jiwa, paling indah akhlak manusia diciptakan. Laguq lingkungannya yang membuatnya berubah. Gara-gara cerita yang macem-macem, badeq-badeq niki. Ya ampun, mangkin dengan nine ndaraq bai mele tepemadu. Soal cerite siq ibu-ibu macem-macem nike. Coba kembali kepada fitrah. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'. Laguq rue-ruen ibu-ibu saq wah tepemadu niki, ye, ye, jadi masalah. Becerite itu macem-macem. Cerita yang bagus-bagus, ibu-ibu. Ah, dikanggo menentan. Arti fitrah dijelaskan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khamsun minal fitrah. Ada lima perkara termasuk fitrah. Tapi secara umum fitrah niki adalah kebersihan, kemurnian, kebaikan. Laguq antara lain maraq niki, teh. Ada lima perkara termasuk fitrah manusia. Lima perkara niki termasuk kebersihan, kebersihan fisik. Kebersihan fisik itu termasuk fitrah. Berarti lamun araq manusie, ibu-ibu, bapak-bapak, saq ekek, ndeq girang mandi, berarti dia sudah keluar dari fitrah. Tidak normal orangnya. Aw, fitrah niki normal. Fitrah. Normalnya manusia itu, dia itu fitrah. Kuris kelelek, kuris bulun kelek. Ini ke hadis, ya. Kuris semet, kuris Ah, tiang sabut amat. Dia milu-miluan kembe. Kuris bulu-bulu saq keselet-selet no. Kotoran saq keselet-selet nike, termasuk kungku. Nah, nike. Peleng kungku, peleng bulun saq keselet eleq bawaq kelelek, buq saq keselet, buq. Terus bareng nike, Pak. Khitan juga. Napi aran besunat. Itu fitrah. Artinya manusia harus menjaga kebersihannya. Saq terakhir arti fitrah niki singkat-singkat. Manik disiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan. Hadis, kita tidak anggap hadis. Tapi kata ulama yang ada dasarnya dalam hadis mengatakan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lupa ke? Yang artinya, nggih. An tuhsina ila man ahsana ilaika. An-nafsu majbulatun ala husni, ala hubbi man ahsana ilaiha. Ana ingat teku anu? Fitrah manusia. Jiwa manusia, fitrahnya adalah sayang, cinta kepada kebaikan, cinta kepada orang yang memberikan dia kebaikan, cinta kepada orang yang berjasa, maksudnya. An-nafsu majbulatun ala hubbi man ahsana ilaiha. Jiwa sehat, jiwa yang normal adalah yang menghargai jasa orang lain. Makanya, kalau murid Bapak Maulana Syekh, warga Nahdlatul Wathan tidak menjalankan tugasnya sebagai pengurus, sebagai murid, sebagai warga Nahdlatul Wathan, berarti dia sedang kurang sehat. Tidak normal. Kalau ada yang merugikan NW, kalau ada yang tidak menguntungkan NW, berarti dia tidak normal. Maka kita doakan dia. Doakan diri kita semua minal aidin. Semoga kita kembali kepada fitrah. Antara lain penjelasan fitrah itu adalah menghargai, apa ya, membalas jasa, membalas kebaikan dengan kebaikan. Kire-kire ndeq naraq jasen Bapak Maulana Syekh jok tiang pelungguh? Ngeraos kembe? Ndeq naraq jasen Maulana Syekh jok tiang pelungguh? Saq ndaraq. Ndaraq wane badeq base. Mene. Aneh don NW niki. Kalau bukan tiang pelungguh yang menjaganya, yang membesarkannya, yang memeliharanya, siapa lagi? Periak diq kembe. Besarnya NW adalah untuk kepentingan kita semua. Lamun mauq. Enem. Maraq Tuan Guru Mustamin, berarti setiap dapil kita ada satu. Berembe kehebat tiang pelungguh Lombok Tengah. Mut lepas apa anu, kantor cabang nike, gawean pade hunin te. Laguq kan tiang pelungguh yang salah niki. Mbe len suare, mbe len jualan, mbe len titipan, mbe len pesinggahan. Ke depan tidak boleh, ke depan tidak boleh. Ini menjadi pelajaran dia tiang pelungguh. Mari kita kembali menjaga suara kita. Mari kita kembali menjaga kehormatan kita. Mari kita kembali menjaga ke-NW-an kita. Kembali minal aidin, al faizin, al maqbulin. Anden nike bae ilmu mauq tele Bapak Maulana Syekh saq telu nike doang. Haq leq deq alaq hizib nike. Araq jauq hizib nike, buku hizib. Araq jauq atau ndeq? Kesekatan bejawab. Araq bejauq. Bukaan, bukaan yang pertama nike, surah-surah napi yang kita disuruh oleh Bapak Maulana Syekh membacanya. Ada surah Yasin, ada surat Tabarak, ada surat Waqiah, atau ande enggaq nike doang mut amalan silaq berembe kebahagiaan warga-warga Nahdlatul Wathon niku. Dunia akhirat. Barang siapa yang rajin membaca yang tiga hal, tiga surah ini, dijamin kebahagiaan dunia akhiratnya, Bapak Ibu. Iye entat tekangen isiq Bapak Maulana Syekh, muq kangen pade basen, muq kangen. Adeq mesaq pade selamet dunia akhirat, adeq mesaq pade tenang leq dunia, adeq mesaq bagus iman takwa, adeq mesaq bagus ekonomi. Bace saq telu ni. Manik Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai-sai bace Suratul Waqiah, lam tusibhu faqah. Sai-sai gen bace surat Waqiah, saraq leq hizib penuh. Ndin gemes jeleng dateng unin. Jeleng miskin akan minggat dari kita itu. Tidak akan berani mendekat saran miskin itu. Apa kenen? Yang sugih. Minimal tidak jeleng. Ndeq bebatur kace jeleng. Daka menu males bace surat Al-Waqiah. Muq mempercaya lolo dim selamet leq kubur, leq padang mahsyar, leq akhirat. Ndim percaya Tabarak, surat Tabarak. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Di setiap kesulitan di alam barzah, alam akhirat nike, Tabaraklah yang menjadi pembela kita. Dateng leq kubur, dateng malaikat Mungkar Nakir, dateng orang yang mengganggu-ganggu. Op, shh, hush, stop, unin. Gak ada yang boleh mengganggu hamba Allah ini karena dia rajin baca Tabarak. Entat tekangen siq Bapak Maulana Syekh, rugi dan bersalah kita kalau kita tidak mencintainya. Maka cinta kepada guru, cinta kepada orang tua dengan menunjukkan bukti bahwa kita berbakti, menjaga NW, menjaga ma'had, menjaga diri, menjaga lingkungan. Ini yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Padahal sambutan judul pengajian jadi. Mohon maaf. Nggih, laguq tiang ingin sampaikan kaitannya dengan niki. Karena tiang atas nama pengurus daerah, matur terima kasih kepada pimpinan tertinggi kita, Ketua Umum Pengurus Besar, berkenan mengunjungi, berkunjung ke Lombok Tengah isiq sayang. Itu bukti cinta pimpinan kepada warganya. Dan terima kasih kepada pengurus cabang beserta semua pihak yang menyiapkan pelaksanaan, penyelenggaraan, dan kesuksesan acara pertemuan atau halal bihalal niki. Terima kasih kepada kita semua, kepada semua pihak. Minal aidin al faizin al maqbulin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.